Kapten Apo itibiyang ti Philippine National Police. Kumusta mo titinagpatnag 24 oras, Apo? Tuloy-tuloy ang checkpoints ng ating PNP magustuhak sa Bigat, Aldao, Rabi, Parbangon. Kasanga talaga, iti dapat nga aramidan dat, ada police visibility. Tema naman iti PNP no, ada digiti na imaldit iti police block. IFM News. IFM News. IFM News. Police Report. Idol Dennis, magandang morning. Please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. Correct ka dyan ng regime. Iti panaki-deploy, iti police, iti public places, iti reto'y Todos Los Santos, kung rana, kada iti Campo Santo, iti intero probinsya, iti Ilocos Norte. Sa makita, Idol Bernard, adadan na makita, kada iti Campo Santo, mabayan iti tulong, iti force multiplier, barangay Tanod, Kenda, Dumapay. Kuna iti PNP, manipod, iti Kalman at patingga iti Bamberto at dagiti naka-prostar kadagiti pagserkan dagiti dawlaw iti Campo Santo dagiti kadagiti pagkamangan dagiti umili no dagiti pagkasapulan da iti seguridad nigit tata nga ipatumpal iti PNP intunuan kento iti panay-parit dagiti pataden nga masyareg iti Campo Santo kastamitan dagiti nasener panay-parit kaginom ito iti Campo Santo Idol Bernarda. Iti agdama dapat dagiti may deploy na police assistance center ken dagiti paramedics kamo ada iti emergency cases ket ada iti pagsarayan dagiti umili nga pagkamangan for first aid. Iti agdama ket tuloy-tuloy tatang iti panagado dagiti aglako-lako iti kalsada bagayan pa lang kanagitay karaon, kan pandela, kenda dumapay nga pagkasapulan ngem iti kadwanaket dagiti aglako-lako tasta dagiti usaren nga cleaning materials sagad kina dumapay iti datoy nagduma na Campo Santo iti sulit iti Lawag kunati PNP Lawag City expectarin da nga adit hulyo muluglugan nga sumrek partikular iti Catholic Cemetery iti IFI Cemetery ken iti Chinese Cemetery iti sa Tilawag sa iti exit ken entrance point manipod iti bypass road iti Barangay Santa Maria iti surat iti Lawag. Dati adanto iti routing kada iti luglugan no ang po iti lapas sobre kanto iti San Lawag City take bypass road going to Pila iti ang po iti sentro nga exit da dito diretso manipod iti Santa Maria Road iti pagturungan dagiti pumumili. May kadama manariman tatan iti preparasyon iti PNP expectaran da iti kado dagiti mapanagdalos ken pumasyar iti Campo Santo 2 days before iti Todos Los Santos. Iti sabali pa nga bangir in-avail iti PI preliminary investigation iti suspect iti pamaltog iti Pidig Ilocos Norte Kalpasan iti niwag inquest proceedings iti Piskala iti napang Aldao. Iti suspect na ni Del Donato Idol Bernard kaya iti inagana iti rights na para palang iti panaka-PI iti kaso iti nagbaling na biktima iti ito shooting incident. Ngayon iti agdama at iti kustudyar iti PNP ito suspect kaputi na pila iti await iti karatingan na and the provision iti Article 125 iti revised penal code. Mga nama iti pamilya iti biktima nga may justisya dahil sinapapating nga agina iti barangay iti barangay San Antonio at Pidig Ilocos Norte na Sudino na ti suspect dati nalipin partner sa anak dito yung biktima Idol Bernard. Segon, iti PNP kasi mo napadamag may bilang na sold iti agreement laputa on the spot iti panakatili iti suspect kalpasan iti napasama agreement iti nagakamat nga lugar. So iti agdama Idol Bernard tuloy-tuloy na tayo iti santat met dagito yung bigumang feeling artista nga gabot siya Batro Manila. Sumangko, Dan! Agawin, Dan Tuyen. Ato na. Uwe, hindi kalma. Feeling artista kada feeling Hawaiano, adada aminin. Uwe, nada kay Islam. Totoo ba? Bago ito handa kay Kisaluyot, kay nakulitulog pa na ngayon na Adlawak, Idol Bernard, awag nagdahitay bitbitan ng squeeze.
Dati, di ba, nagapungat Metro Manila kat... Apo na bayag detan, dati mangitugot dati may isa nga lata nga MY San, kasjay, sapos pagbarilim nga Arinola, no, may dito yun. Timba-timba? Awanen. Ipagdatanan na nangigay kang kanin, iti Ilocosur, Idol Bernard, Bibingka. na kangkalan iti usually tatan nabiktig apas sarado dagiti aggapo iti Metro Manila akas ko lang ni Radyan dita sarat na dagiti feeling artist sa Alsangpet daman ng Wen adon ka nagsangpet kaya ito pwede agsangpet gapo na tuloy-tuloy iti biyahe manipod iti Metro Manila nagsusurpa iti PNP ay doon na kaya iti bus terminal iti Lawag City para palang iti panaypaay iti seguridad makita dagiti sitwasyon dagiti biyahero na agawi ken agturong met iti probinsya ti Ilocos sa norte. Usually Idol Bernard in tunog bigat pentatangal daw iti panagsangpet dagiti aggapo iti Metro Manila tahayo di nga rod Idol Bernard iso nga ginundawayan dagiti kakailan tayo for reunion kintastamiten magandawit agpasya kadagiti kinmusay nga ipatpadag iti biyag kabigas taguntawad ano kasi namin maundas ka talaga nga siya ti agbalbalin nga family reunion dagiti agpinastik kakabagyan ito pala di ba so kasi naman reunion kaya ala lahat pa lang iti banding da yamin ito naman pas iti undas back to normal to man iti relasyon dagitay Hanto Netros iti pampamilya weno kakabagyan na Idol Bernard. So iti agdama reading iti PNP full force dan para palang iti undas mangipaay seguridad sa aming Campo Santo iti asulat iti Lawag. Dito may Campo Santo iti Muslim Brothers iti parang mga Idol Bernard adalat tamit iti mo ba nagpaspasyar iti magkita masagisa kadagitay pinmusay ngayon patay dito yung Campo Santo dahil doon nagkita kalpasan dito Campo Santo iti simbahan Romano Katoliko sumarunamit iti Muslim Cemetery iti barangay Mangato iti siyudad iti Lawag. At damit dagiti nakita tayo mat na Campo Santo iti tiyarakin nga digwen na aso at dagiti arbay iti pagtenan at damit sa dito iti barangay 9 Lawag City kestagten iti Sarat Ilocos Norte dito nagpampamumpon iti dito nga mabansayag pa kalpasan na pimusida so ito unta sa lang para tao dito masebaran pati pa dagiti aso nga pimusay nga celebraran mas dagiti for that the formam nga manilig tarakyan na aso so all set na iti PNP kaya iti undas para palang kanatoy nga pawen damag pelang manipod iti PNP Idol Dennis Alipio tatak Armen.